Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ramadan dan ini abang saya Heri Fadrizal. Saya yang bernama Muhammad Ramadan ingin mengklarifikasi video saya yang viral tentang jersey Manchester City yang dirobek. Bahwa yang merobek jersey saya. Akhirnya fan Real Madrid klarifikasi alasan ia merobek jersey fan Manchester City ketika nobar UCL kemarin. Ya, karena viralnya sebuah video yang memperlihatkan fan Madrid merobek jersey dari fan City ketika nobar UCL kemarin. Akhirnya karena banyak dari netizen yang menghujat sampai kemana-mana, di sini oknum fan Madrid tersebut klarifikasi dan jelasin kronologi semuanya tentang robek jersey tersebut. Yang pada inti klarifikasinya, ternyata orang yang merobek jersey dari Fan City tersebut adalah kakak kandungnya sendiri atau saudara kandung. Yang dimana ia janjian dengan kakaknya tersebut, kalau hasilnya imbang, ia bakal merobek jersey City tersebut. Dan si adik sepakat dan terjadilah seperti yang di video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ramadan dan ini abang saya Heri Fadrizal. Saya yang bernama Muhammad Ramadan ingin mengklarifikasi video saya yang viral tentang jersey Manchester City yang dirobek. Bahwa yang merobek jersey saya itu adalah abang saya sendiri yang berada di samping saya. Karena di saat Real Madrid tertinggal 3-2 atas Manchester City, saya dan abang saya sudah berjanji tentang kesempatan atau konsekuensi yang terjadi apabila Madrid berhasil menyamakan kedudukan 3-3, saya bersedia jadi saya dirobek sesuai dengan kesepakatan kami berdua. Dengan video klarifikasi ini, saya harap tidak ada kegaduhan di kemudian hari antara Madridista dan Citizen seluruh Indonesia. Untuk semua pihak agar bijak dalam Dan ia juga klarifikasi bahwa yang ngecengin di acara nobar kemarin adalah teman-teman terdekatnya semua. Jadi intinya hanya tentang bercandaan dari saudara kandung dan teman-temannya. Meskipun begitu, ia juga meminta maaf sebesar-besarnya karena terjadi viralnya ini. Yang dimana ternyata hanya bentuk kesalahpahaman semata.